Я хочу показать одно видео и рассказать, почему наши деды, отцы, а теперь сегодня мы сопротивляемся режиму России. Хочу показать, почему мы боремся за свободу и хотим жить свободно, чтобы нам не навязывали свои законы, не навязывали своих лжегероев, к тому же, чтобы не искажали нашу историю. Помню по рассказам старших, что во время Советского Союза им в родном нашем городе Грозном запрещали говорить на своем родном языке. Представьте такую картину. Едут люди в городском транспорте. Двое чеченцев разговаривают на своем родном языке. А другой пассажир, русский по национальности, говорит им: «Общайтесь на нормальном языке», в приказном тоне. Вот почему чеченцы объявили свободу и независимость, чтобы нас оставили жить свободно на своей родной земле. Мы хорошо относимся ко всем людям любой национальности, а также к любым конфессиям. Никого не трогали, трогать не хотим и желаем всем мира. Покажу вот это видео, а потом уже прокомментирую. Иштта схьакхоьллина тептарш ду вай Нохчийчохь дуьххьара вай бераш куьг дахча, царна мотт Ӏамбеш, дуьххьара мотт Ӏамбеш. Царна чу дуьллург хӀун ду? МашаАллахӀ, хьажал хӀокху книги тӀехь дерг. Дуьххьара ислам бохург хӀун ду? Ша пауза лаца еша. ТӀаккха тӀаьххьара цо хӀун боху? Цо вайн бакъо ло, шена муьтӀахь хила я ца хила, иза вай зер ду аьлла. Дика ду. Нохчичуьнга ахьа мел къаьркъа молуш волу стагига, мел мах тухуш волу стагига галваьллачуьнга, цуьнга ахьа хаттар до. Хьо бусулба вуй аьлча, цо ша ву олу, ахьа вац алахь, цо хьо веа тарло. Оццул чӀогӀа эхь ду нохчичунна ша керста ву алар. Сан гӀиллакхе дирзина иза вай. Ткъа хӀокхара оцу берана чу дуьллуш дерг хӀун ду, хьаоьцу вай. ХӀокху тӀехь АллахӀан муьтӀахь хилара, тӀаккха цунна тӀаьхьавазар дуьйцу хӀокху тӀехь. Дика ду, машаАллахӀ, чӀогӀа дика ду. ТӀаккха раз оле, хӀокху сехьа страница тӀе ваьлчи, вайн турпалхо вац, вай къоман, нохчийн къам хьаоьцур ду вай, именно Нохчийчохь дӀасаоьхуш хила дира бохуш ду шуна аса. Нохчийн къам хьаоьцу вай, нохчийн къам вай шорта вайнех наха цӀера а баьхна, вай хӀаллакдеш, Ӏелам нах бага а беш, шайна вохвелларг Ӏадавуьйтуш, суна ма хаац, вай диц дан дезаш хӀума дац, гена ма дацара хӀара. ХӀора стага царна тӀе а гӀуьттуна немцоша дуьхьал тӀом бина ву, чӀогӀа тӀом бина ву бахара. Цундела вай турпалхо, вайн турпалхо вац хӀара, совет Ӏедал турпалхо ву хӀара. ХӀара вайнех вац. ХӀара вайнех турпалхо вац. Вайна ма ала, хӀара вайна вац. ХӀара Ӏедал, гӀазкхаши Ӏедал турпалхо ву хӀара. ХӀара вай турпалхо вац. ХӀара гӀазкхаши герой ву. Герой России ву хӀара. Герой чеченского народа вац хӀара. ХӀара Байсангур Биноевский вац хӀара. Шорта букъаш хьабагар бан. Царах вац хӀара. ХӀан-хӀа. Тила ма де аша. ХӀара вай къоман вац. Дерриге а Дала лацан де. ХӀорш оьшуш бац, Николай Толстой, хӀорш вайна оьшуш бац, валлахӀи, вайна хӀорш оьшуш балахьара, вайна хӀорш шу гӀазкхи чу а баьхкина, шу хозяеваш чу а баьхкина, аша хӀорш тхуна реклама тохалае, хӀорш тхуна хьалха хилла болу къонахош, имам Шамил валара иза, Байсангур валара иза, дукха хилла-кх, шорта хилла-кх вай къонахой. Цара хьабеана хир бара хӀорш аша кхача баллай. АллахӀа нийсо йойла-кх шуна, тхан массо а агӀора. Амин. Самая опасная война — это когда война ведётся против языка и против истории народа. Когда оккупант учит наших детей своим законам, учит, как нам жить и как умирать. Забудем свой язык, свою историю, мы исчезнем как народ. Народ без языка всё равно, что человек без души и без своих корней. Оглянитесь вокруг. Этот процесс уже запущен нашим врагом. Если сами себе этого не признаете и закроете глаза, потом сами уже пожалеете. Помните рассказы наших стариков, которые прошли ужасы насильственной депортации, когда наш народ выселяли с нашей земли в 1944 году, когда русские войска сжигали все наши книги? Книги — это не только литература, но история и память народа. В центре городов и сёл горели большие костры, горела наша история. Эти костры продолжают гореть у нас внутри, уничтожая наш народ сегодня. Возьму один персонаж из этой азбуки. В нормальной азбуке должны быть алфавит и помощь в произношении букв, то есть помогать детям изучать родной язык. Так как азбука — это книга для изучения алфавита, а не средство зомбирования и пропаганды. Но туда впихивают предателя чеченского народа Кадырова. Предатель, который встал рядом с убийцами чеченского народа, к тому же призывал проводить зачистки населённых пунктов, чтобы испугать, а потом подчинить Путину наш народ. И они продолжают использовать и уничтожать наш народ сегодня. отправляя чеченцев на войну в Украину в качестве пушечного мяса. Российские спецслужбы руками этих же кадыровцев подстрекали чеченскую молодёжь идти на войну в Сирию. Делалось это для того, чтобы уничтожить потенциальных врагов своего режима, то есть сохранить свою власть. Поэтому геноцид, этноцид, истребление чеченского народа продолжается по сегодняшний день. Замечу, героями чеченского народа были и будут те, которые воевали и сопротивлялись этому варварскому режиму, который старается уничтожить наш народ.